ya, pertanyaan ke-1, common squishy paling susah. Untuk common squishy yang paling susah adalah ini, aku punya ice cream cone. Ini sepasangnya, tapi kita beda packaging. Nah, kalau nggak bisa lihat squishy-nya, habisnya ini lightingnya agak kecerahan. Oke guys, ini sepasang guys. Menurut kita dua ini paling soft dan slow rising. Ini harum. Next, pertanyaan yang kedua, common squishy yang paling keras. Untuk common squishy yang paling keras kita punya strawberry. Ini nggak terlalu keras, tapi kayak dia tuh nggak terlalu kecil, tapi menurut aku yang paling keras dari kita dua sama. Next, pertanyaan ketiga, common squishy yang bentuknya lucu. Untuk common squishy yang bentuknya lucu kita punya, ya pertama aku ini ada copycat. Maaf tadi pindah kamera, habisnya terlalu ribut, nanti kalian nggak bisa ini. Nah, kameranya sama juga nggak bisa, lightingnya juga nggak bisa melihat gitu. Ini coffee cat, kenapa bentuknya lucu? Gara-gara ini kan coffee cat, dia kepalanya udah hilang dan kakinya satu dan telinga udah ini kan, jadinya bentuknya lucu. Kalau ini campuran jadi bentuknya lucu, ada es krim, roti, ada hiu, ada telinga. Ya, pertanyaan keempat, common squishy yang statusnya enak menurut kita yaitu, untuk common squishy yang statusnya enak kita punya ini sama lagi yang tadi, yang itu yang ini dia pegang icel cake nggak tahu namanya apakah apa. Oke, menurut kita ini standarnya enak banget, tuh slow banget. Maaf alay atau lebay ya di video ini, maaf kalau alay lebay di video ini. Next, pertanyaan kelima ya, yang udah di pack hampir semua nih guys, tapi kita pilih satu aja ya. Untuk common squishy yang udah di fake, tapi kita bilangnya paling di fake aja ya. Paling di fake itu yang ini. Lihat, ini udah rusak, kayak udah putus, kakinya sudah putus, dan ya udah di fake sekeliling ya. Oh my god, ini sepotong sudah kretek udah. Maaf alay atau lebay. Next, pertanyaan ke-6 atau yang question ke-6 atau yang terakhir ya, terakhir common squishy yang masih baru, tapi menurut kita nih nggak ada yang baru ya. Ini sebenarnya ada sih yang ini ya, ini kayak Mas Sudar kita beli udah 2017, tapi belum terlalu di fake, hanya cepet-cepet di sini. Oke. Maaf ya kalau video ini alay atau lebay, ya. Thank for watching this video. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel aku. Jangan lupa kalian klik tanda lonceng di bawah supaya bisa tahu video baru aku. Bye dan dia bye.